Sabi family members, etu sister Aaron la ase koi, tai toh Ao manu ase koi, tai pra etu Baba Yimto laga bacha Allen ke bicycle dishe, etu cycle. Iman sundor, sabi, bhal kam kura manu ke Isor pra blessing di de. Aro bhal kam kura manu khan ke hosa blessing tu na, both side te pra, left right te pra, hodai blessing ashish rakhi di de. Etu pra sister Aaron la, moi tai laga face tu najani, hoile bi biswas ase, apni laga bhal kam tu Isor logo pongchishe koi kena moi khan akha ase de, aro prayer bi rakhi di ase. To sabi na, Allen, apni etu cycle dia tu khushi pai na napai? Ha? Pai. Pai na? To didi Aaron lage apni thanks kobole mon ase na mon nai? Bishi thanks de ama. Life te first time cycle dikhi ase. Moi bishi khushi paise. Isor para apni ke blessing wapas dibi. Aru long life rakhi dibi. Sabi, Allen pra bi etu dia laga didi ke tai pra bi bishi thanks janai dia, etu bi apni ke pongchai dia ase. Etia moi laga video dikhi ase koile, etu Baba Yimto laga bacha khushi pa tu na, ketia bi andas te na jabo de. Tai khan khushi pai dia laga tu heaven te pongchi bole ase. Etu sure ase. Sabi na, first time etu cycle dikhia tu tai bishi khushi, bishi khushi pai ase. Aro life te enika dikhi sa nai to, tai khan cholai sa nai to. To Allen bi etia to school, yate pra school jai thakibo na etia to. Apni bishi khushi pai na? Bishi khushi pai na? Okay, okay. Sabi na, iman enika dia to sister Aaron la, apni laga bhal kam tu ketia bi naharabo de. Isor logo hodai record kuri kena rakhibo de. Apni enika aji Baba Yimto bacha logo modot kura tu koi kena etu janai dia ase. Isor pra hi apni laga family opor te blessing ashish hodai rakhi dibi cho. Thank you so much.